Ял ҫынни хушма тупӑш тӑвас тӗллевпе выльӑх-чӗрлӗх тытать, ӳсен-тӑран ҫитӗнтерет. Пӗр сӑмахпа каласан ырми-канми ӗҫлет. Канаш районӗнче Карӑклӑ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пирӗн редакцие шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтрӗҫ. Сӗт хакӗ пӗр литршӑн 22 тенкӗ таран анса ларнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта вӗсене 34 тенкӗ тӳленӗ пулнӑ. Эпир те ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма ҫула тухрӑмӑр. Карӑклӑ, Юмансар, Ҫулпуҫ ялӗсем кӗреҫҫӗ Карӑклӑ ял тӑрӑхне. Пурӗ 132 ӗне шутланать. Сӑвӑнакан мӑйракаллӑ шултра выльӑх пӗр хуҫалӑхра 3 ытла тытаканнисем те пур. Ун пеккисем 3 ытла. Ҫавӑн пекех ултӑ, сакӑр ӗне усракан та пур. Ытти чухне ир-ирех кунта сӗт пухакан машинӑна курсан ҫынсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса часрах витре йӑтса чупнӑ пулсан утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен ку ял тӑрӑхӗнче сӗт илсе тухакан пулман. Ӗҫӗ нумай, сӗт хакӗ ҫук. Пирӗншӗн мӑшкӑл ҫак хакпа усламҫӑна сӗт пама, теҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Сӗте 34 тенкӗпе пуҫтарнӑ пӗр литрне. Кӑҫал пуҫтараҫҫӗ 22 тенкӗпе. Ыйтас килет, ҫӑкӑр хакӗ мӗн чухлӗ йӳнелнӗ-ши пӗлтӗртенпе? Пирӗн бюджетниксен зарплата сахал. Ӗне тата просто пӑртак ҫемьене тӑрантас тесе. Манӑн виҫ ача. Пире вот мӑшкӑлаҫҫӗ халӑхран. Укҫине вӑхӑтра памаҫҫӗ. И хакӗ, тӗрӗссипе каласан, уже ни, ниме те тӑмасть. Выльӑх утӑ хатӗрлемелле ҫӗрпе тапӑлтататпӑр. Ну, уже невозможно ӗҫлеме малалла. Кунта ял халӑхӗ уже калаҫа пуҫларӗ, выльӑхсене пӗтере пуҫлатпӑр тесе. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗччен икӗ усламҫӑ ӑмӑртсах сӗте 34 тенкӗпе пуҫтарнӑ. Унтан тепрер уйӑхран укҫа илме вӑхӑт ҫитсен ҫынсене 24, кайран пушшех 22 тенкӗ ҫинчен тӳленӗ. Чӑнах та, Сиккассинчен, ҫемье Карӑклӑ тӑрӑхӗнчи халӑхсем райадминистрацине ҫырупа тухрӗҫ. Вӗсем чӑнах сӗт хакӗпе килӗшмен пирки эпир ҫакӑнта иккӗмӗш хут пуҫтарӑнатпӑр. Халӑхсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ӗнерхи кун, июлӗн ҫирӗммӗш кунӗнче пуҫтартӑмӑр райадминистрацинче молокосборщиксене. Вӗсем 11 пирӗн райканаш шайӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ, сӗт пуҫтараҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫиччӗшӗ калас килӗпӗр тесе сӑмах пачӗҫ, анчах та пӗри те пуҫтарӑнмарӗҫ. Шел пулин те, район администрацийӗ сӗт пухакансемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшнӑ хушӑра ахаль хресчен нуша курать. Эпир ӗне паянхи кун Карӑклӑ ял тӑрӑхне ҫитсе ҫаврӑнтӑмӑр. Унта сӗт пухакан хуҫисемпе тӗл пулас тесе, анчах та вӗсем пирӗнпе каллех калаҫӑва хутшӑнмарӗҫ. Ҫавӑнпа та ун хыҫҫӑн эпир юнашар районсен районӗсенче сӗт хакӗ пысӑкрах пулнине пӗлсе унта усламҫӑсемпе ҫыхӑну тӑвас тӗлӗшпе ҫитсе килтӗмӗр. Вӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Вӗсем пире халӑхран пухакан сӗте 22 тенкпе илме пултарнине ҫирӗплетсе каларӗҫ. Республикӑри ытти районта та сӗт хакӗ чакнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр. Ҫуллахи тапхӑрта социаллӑ сетьсем урлӑ пирӗн центра вунӑ ҫӑхав ҫитрӗ. Республикӑра пуракансем сӗт хакӗпе кӑмӑлсӑр. Ытларах Тӑвай, Муркаш районӗсенчен ҫыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем регион ӗҫне тимлекен центра час-часах килеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал эпир 70 ыйту шута илнӗ. Республикӑри агроинноваци пӗрлешӳ сайтне ӗненес пулсан, Канаш районӗнче кашни ялтах 22 тенкӗпе сӗт пухаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи хаклӑ хак 30 тенкӗ. Патӑрьел районӗнче пӗр усламҫӑ сӗт туянать. Вӑтамран вара ҫак кӑтарту 22-24 тенкӗ унта. Ҫеҫ чи йӳнӗ хак Пӑрачкав районӗнчи пӗр усламҫӑн 20 тенкӗ. Вӑтамран вара сӗт хакӗ унта 23 тенкӗпе танлашать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Ахметова, Владислав Васильев. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ку ыйтӑва шута илнӗ. Малашне ӑна уҫӑмлатма шантараҫҫӗ. Эпир те Чӑваш Ен наци телекуравӗ сӗт ыйтӑвне тимлӗхре тытӑпӑр.